Nació en Cuba en 1930. Recibió el Premio Nacional de Letras. Es autor de Salterio y Lamentaciones, Toda la Poesía y El Niño a la Razón. Pertenece a la Academia Cubana de las Letras. Con ustedes el maestro Pablo Armando Fernández. Realmente es de agradecer este evento. Anoche, ahora, mañana, nos reúnen con la poesía. Es un abrazo fraterno entre todos los organizadores, los aquí presentes, este público que nos asiste, realmente merecen todo nuestro amor. Este poema que voy a empezar a leer, Suite para Maruja, se escribió entre 1966 y 1978. Maruja me acompañó 50 años. Todo se lo debo a ella. Voy a leer el primer poema y el último de esta suite. La primavera, dices, y escojo madres selvas, geranios y begonias. A casa vuelves con los pies mojados, la falda llena de guisazos ásperos, verbena sin olor en los cabellos y entre las manos romerillo y malvas. Dices el aire y cierro las ventanas, busco el sillón más próximo a la esquina donde libros y lámparas me esperan. Y el aire es la mañana del sol, blanca, la loca expedición de las hormigas, pájaros y caguayos de astuta, fina lengua, tu canto por el patio, saliendo del brocal, los baldes y las piedras. El sol, dice tranquila, y presuroso escalo los templos más antiguos, arenales recorro, duermo a la sombra ámbar de un dátil. Y el sol es la ventana limpia donde te acodas, sueltos la blusa y el cabello, y es el camino al mar los viernes de la Pascua, recoger gajos santos que ahuyenten los ciclones, café que huele a cuava ardiendo y sabe a madrugar de plátanos, anones y ciruelas. Son mis brazos ciñendo tu cintura sin que lo sepa yo, y cuando dices es la noche, sueño con países que anduve, a los que vuelven mis pisadas lentas y oscuras para recobrarte. Pero la noche no es lo que me pone el corazón a repartirse en tiempos que fueron míos, pues la noche es tu voz conversadora, tu voz que quiere ser una palabra sola. Y el último de la suite dice, en voz baja decir, amor, tu nombre, junto a ti, a tus oídos, a tu boca, y ser ese animal feliz que junta sus mitades. En voz baja o sin ella, muda la boca revertida a su mirada, silencio inaugural que a verbo y carne otorga nueva vida. Los ojos ciegos de regreso al todo, luz revelando mundos como fueron o son, como serán, vueltos a ser alegría del otro, uno consigo mismo en compañía, una vida otra, la tuya, tan amada, volver a ser origen sin tristeza o dolor, sin miedo, sin nostalgia, o con ellos, tú y yo, nuestros recuerdos y cenizas.